Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse pano pa Tiyankhule na Ambuye, malo amene timakumana ndi Mulungu. Osaliyamba siku timanena nthawi zonse. Osaliyamba siku usanakumane ndi Mulungu, ndipo osalimaliza siku usanakachite ripoti kwa Mulungu kuti Ambuye munandituma kuja ndabwerako ndipo ndapanga zakuti siku la lero laenda bwino apa lasokonekera apa. Nthawi ziwiri zimenezo zofunikira. Mulungu akuyankhuleni musanayambe siku, musazike akuyankhuleninso pamene mukagona kuti mamawa muzazuke ndi nzeru zokoma. Mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Korinto, mutu 4, ndime ya 6b mpaka 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Violet Mukuwa kuchokera ku St. Louis Parish, Monkey Bay, mu diocese ya Mangochi. Mawu amtengo wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Luka Woyera, mutu 6, ndime ya 1 mpaka 5. Amene akutiwerengera mawu amtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Ntalika kuchokera ku St. Anne Gambura Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Korinto. Abale, zimene ndanenazi nzokhudza ine ndi Apolo. Ndifuna kuti zimenezi zikuphunzitseni tanthauzo la mawu aja akuti musamapitirire zimene malembo akunena. N'chifukwa chake musamanyadira wina ndi kupepusa mnzake. Nanga adakusiyanisa ndi anthu ena ndani? Kaya uli ndi chiyaniso chimene sudachite nkuchilandira? Sono ngati udachita nkuzilandira, ukunyadiranji ngati kuti sudangozilandira chabe? Ndiye kuti muli nazo kale zonse zimene mumasowa? Ndiye kuti mwalemera kale? Ndiye kuti mwasanduka mafumu popanda ife? Ndikadakondwera mukadakhaladi mafumu, kuti ifenso tikhale mafumu pamodzi nanu. Ndikuona kuti atumwife Mulungu adatipasa malo akunthungo kwenikweni, ngati anthu oti akukaphedwa. Ndithu tasanduka ngati chinthu chongoonetsa kwa zolengedwa zonse, osati anthu okha ayi, komanso ndi angelo omwe. Ife ndife opusa chifukwa cha Khristu, koma inu ndinu anzeru mwa Khristu. Ife ndife ofowoka, koma inu ndinu amphamvu. Inu mumalandira ulemu, koma ife timanyozedwa. Mpaka sopano lino timamva njala ndi ludzu, ndipo ndife ausiwa. Anthu akatimenya ndipo tilibe pokhala penipeni. Timagwira ntchito kolimba ndi manja athu kuti tizisunge, koma amatichita chipongwe. Timapempha kuti Mulungu awadalitse. Anthu akatizunza timangopirira, anthu akatilalatira timangowayankha moleza. Tasanduka onyozeka ngati zinyasi za dziko lapansi, ndipo mpaka sopano anthu onse akutiyesa zinyalala. Ndikukulemberani zonsezi osati kuti ndikuchitiseni manyazi, koma kuti ndikulangizeni, chifukwa ndinu ana anga okondedwa. Ngakhale mutakhala nawo aphunzitsi ambirimbiri m'moyo wanu wa Chikhristu, simukhala ndi atate ambiri ayi. Pajatu moyo wanu wa Chikhristu ine ndidachita ngati kukubalani, pakukulalikirani uthenga wabwino. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka chapter cha 6 ndime ya 1 mpaka ndime ya 5. Pasiku lina la Sabata Yesu ankadusa munda wa tirigu, ophunzira ake ankacholako ngala za tirigu namazifikisa ndi manja nkumadya.
Apo Afarisi adafunsa kuti, bwanji mukuchita zimene siziloledwa pa tsiku la Sabata? Yesu adati, kani simunawerenge zimene adachita Davide pamene iye ndi anzake adazingwa nayo njala? Suja adalowa m'nyumba ya Mulungu natenga buledi woperekedwa kwa Mulungu nadya, nkupasako anzake aja. Chonsecho nkosaloledwa kuti buledi ameneyo wina aliyense nkumudya kupatula ansembe okha. Sono Yesu popitiriza adawuza kuti Mwana wa Munthu ali ndi ulamuliro wonse pa zokhuza tsiku la Sabata. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, mawu oyamba akukamba za kufoyera kwa munthu onyada. Akukamba za kufoyera kwa munthu onyada. Kuti munthu onyada ndi ofoyera. Chifukwa chona kuti palibe letu chifukwa chimene aliyense angamanyadire. Palibe chifukwa chona kuti munthu uzinyadira. Ndipo akunena kuti zimene ukunyadira iwezo ukungoyenera uziwe chifukwa chani uli nazo. Uziwe chifukwa chani uli choncho. Ndipo ngati uli wanzeru uzitembenuze. Zimene unyadira zija zipereke ulemu kwa Mulungu. Mmene Mulungu ankatilenga ife, cholinga chake tiye ndilenge munthu m'chifaniziro chathu, azakhale wonga ngati ifeyo, azilamulira, azipanga chani. Mulungu pokulenga inuyo, cholinga chake chinacho na kuti iyeyo azionekera mwa inu. Iyeyo azionekera kuzera mwa inu. Ifeyo tili ngati choyang'anirapo cha Mulungu mwini wake, kuti anthu akationa ife azimuona Mulunguja. Ndiyeno ukamanyada, ayayi ine ndine wanzeru, ayayi kutokose kuja wanzeru ndine, iyayi koma ophunzira ndine, kutoko ndine ndi PhD, ndine ma PhD follow, koma kuti kutoko pasukulu pose paja amandidalira ine, kutoko kudausi zikose kuja wanzeru ndine, kutoko mbanje mose muja wokongola ndine, muzona tupirangali, watupi ndine, munyadira chani. Ndiye akunena mawu athu oyamba kuti zonse zimene kunyadira iwezo uzifuse zinachokera kuti. Usanyade ngati kuti unachita kukazitenga wekha, ngati kuti unachita kuzipasa wekha. Ayi, palibe anazipasa yekha thupi, palibe anazipasa yekha nzeru, palibe anazipasa yekha kukongola. Zonsezi ndi mphaso za ulere zimene Mulungu wapereka. Ndi unyadabwa ngati kuti zinthuzo unachita kukaumba wekha. Palibe chifukwa chonyadira. Zimene iwe walandira zingothokoza Mulungu kuti Ambuye munandipanga motere, Ambuye munandipasa zotere, ndifuna kuti ulemu wanu uoneke kuzera mwa ine. Ngati anakupasa mawu okongola, malo mwana kuti uzitha nthawi ndi kunyada ndi mawu okongolaja, kayimbire nyimbo za Mulungu. Anthu akamamva nyimbo zija azina kuti apa Mulungu alemekezeke. Ngati ukuona kuti iwe ndi wokongola kwambiri, pita kalowo sisteri. Anthu azikaona kuti koma Mulungutu anasankha munthu apapa. Ngati ukuona kuti iwe ndi wanzeru, onesa nzeru zako zija pofotokoza mawu Mulungu, onesa nzeru zako zija potukula zikoli, pobweresa zinthu zimene anthu akaziona wane kuti kumalawi inso anthu amatha kupanga chakuti. Kumalawi apanga ndege, osati ya usiku tu ya masana, apanga ndege. Kumalawi apanga chakuti. Nzeru zako zija zizioneka kubweresa ulemerero wa Mulungu. Komatu ena chifukwa cha kunyada komweko, nzeru zawo kuzigwisa ntchito kupangira mabomba opha anthu, akuzigwisa ntchito kupangira zisulo zochosera ana osabadwa. Malo molemekeza Mulungu, mukunyoza Mulungu ndi zimene iye anakupasani. Paulo akunena kuti palibepo apa chifukwa chona kuti aliyense anyadire. Phunziro limene tikulipeza kuchokera mu Uthenga Wabwino akunena kuti kunyada konseko, zonse zimene timapangazi, zosalongosoka zonse zimene timapanga ifezi, kutosatosazala anthu anzathu, vuto kusawerenga. Akutero vuto kusawerenga. Afarisi ndi anzawo akuona ophunzira Ambuye Yesu akutothola ngala za tirigu munsewu. Ndiye akufunsa, bwanja kupanga zimenezo zinthu zosaloledwa pa Sabata. Funso limene Yesu akanafunsa ndilona kuti mukuti zosaloledwa, ndi zosaloledwa kwani? Ndikutiko kumene zosaloledwa. Ndipo iwo aja mwachiziwikire ndiye kuti anazitenga m'Baibulo, anazitenga m'Mawu a Mulungu kuti la Sabata silomapanga zimenezo.
uyerese siku la Mulungu, malamulo a Mulungu amatero. Deuteronomy 5 komanso Exodus 20 malamulo a Mulungu. Choncho achapolesa ona kuti musapange izi akutenga m'Baibulo. Kumanonda na kuti Sulemene ambuyeso akana afusa ndona kuti zoti ndizolezedwa mukutenga kuti. Ndi ambuyeso akunena kuti vuto lake simunawerenge. Akuti kani simunawerenge. Kumanotu anthu wamukayang'ana anawerenga. Kuma ambuyeso ona kuti kani simunawerenge. Kuti Mulungu anamulola Davide kukadya nawo chakudya chimene ansembe okha amayenera kudya. Sozi kukhala bwanji pamenepa. Chifukwa zimene akunena ambuyesuzi zilimo m'Baibulo momo. Komanso zimene akunena Afarisi zili m'Baibulo momo. Kani simunawerenge. Kuli anthu kunja kuno amene azakupezani ndi mavesi. Akatolika izi mata chakuti akatolika simapaka oje ndikumaoneka machale atawerenga Baibulo nakuchulira na mavesi mene mucha. Kani simunawerenge. Ambiri mwa anthu amene ajama kaona kuti angowerenga mojomphola Baibulo lija. Angowerenga Baibulo lija modumpha. Sazi wa mavesi ena. Sazi wa zina zimene Mulungu ananena. Sazi wa zachikondi cha Mulungu. Sazi wa lamulo lalikulu limene ambuyeso anapereka. Limene limakhala ngati kuti lafungatira zonse. Ndi amakakokomeza kachinthu kena kake pakakona pena pake kamene ambuyeso anakafotokoza bwino pena pake ndi lamulo lake la chikondi. Ndiye mabwera haya kumati munena zona munati zona apapa timalakwisa. Akatolika anzanga timena kuti ndipo Eklezia wanu sangathe kulakwa. Timena kuti ndipo Eklezia wanu sangathe kulakwa. Mukazaona wina wake akuphunzitsa chinthu nana kuti wachitenga m'Baibulo muja nabwera nacho monjanjanja nakuzana kuti apa malakwisa. Mungomuuza kuti ndipo Eklezia wanu sangathe kulakwa. Mpingo wathu unadusa m'Baibulo loselija. Unadusamo ndikubwerezamo. Ndikudusamonso. Ndipo mpingo wathu ukamapanga miyambo yake, miyambo yathu yonse imakhala yolukidwa ndi Baibulo. Misa yathu yoseija yolukidwa ndi Baibulo. Kaya ndi ubatizo olukidwa ndi Baibulo. Chilichonse chimene timapanga mpingo mwathu cholukidwa ndi Baibulo. Wina sazakuuzeni haya amene kuti amayi Maria anatengedwa ndi thupi lake lomwe kupita kumwamba chili pati m'Baibulo muja. Mpingo wathu umazindikira zimene Baibulo lomwelo linanena kuti zonse zikanakhala kuti zalembedwa m'menemu mwina malo ake sakanapezeka. Ndipo mazindikira kunena kuti Mzimu Woyera amene anasogolera apostoli uja amayenda nawo. Ndipo poyenda nawo kuzera mu zosiyana za Eklezia timatha kuzindikira kuti Mulungu adakankhulabe ndi anthu ake. Ndipo Mulungu akutiululira kuti masulira kuzera mu asogoleri athu zimene zili m'Baibulomu komanso zina zimene ngakhale m'Baibulo mulibemo. Sizosemphana ndi Baibulo koma ndi zimene mukatengera zosiyana za Eklezia zimenezi zimafotokoza bwino chimene inu ndine timayenera kukhulupirira pa moyo wathu wa siku ndi siku. Vuto la kusawerenga, vuto la kusamvesa Baibulo ndolena kuti umazanyoza bwana wako kumayesa ndi wantchito. Vuto longopita ndikukangowerenga chipangano chakale uko ndikumabwera hayi koma Baibulo amanena zakuti vuto lake ndolena kuti kodi Yesu mukunziwa. Yesu mwakumana naye mmoyo mwanu. Muzaona abale anzanga kuti mpingo wathu umakula ndi zimene anthu amene akumana ndi Yesu mmoyo mwawo pa moyo wa siku ndi siku akhala ngati kuti agawira mpingo kuti kuliso chakuti. Tengani mwachisanzo za chifundo cha Mulungu. Zimene zija Faustina Woyera ndi amene anazikokomeza mu mpingo mwathu. Iye amene Yesu anamusankha kuti uyu ndifuna ndimulule chakuti. Wachitenga chimeja ndikuchibweresa poyera. Ndimene mpingo wathu umakulira, ndimene mpingo wathu umaziwira zinthu. Amene akuganiza kuti akunzi wa Yesu koma chikhalirecho sanakumane naye maso ndi maso ndi awakupita kwa Yesu yemweyo ndikukamuza kuti ichi ncholakwika namuza Yesu. Akukamuza Yesu yemweyo una kuti ophunzirano akulakwisa. Iwo akuona ngati kuti Yesu akanakhala kuti
chinthucho chalakwikadi sakanazuzula ophunzira ake, amaopa. Yesu amadziwa kuti ichi chingakhale m'malembo a anthuwa chikuoneka kuti ncholakwika, koma ndili ndi phunziro lalikulu kuposa limeneli, limene likuphimba zimenezi, ndipo limene likutipasa ifeyo chimene Mulungu amafuna chenicheni pa moyo wathu. Nzijamauza kuti ndimafuna ine si nsembe koma chifundo kwa anthu amene akungokokomeza nsembe. Yesu tikanziwa moyo mwathu amatibweresera chiphunzitso chimene chimatizindikirisa kuona kuti mwina zina zake timazitsatira molakwika. Inuyo ndine tikuyenera kuti Yesu tizimudziwa tokha, tiyende naye tokha, ndiye azationesa zinthu zimene ngakhale wina wake sanakufotokozerenipo. Timpemphe Mulungu monga ophunzira amayenda ndi Yesu ndipo amapasa maphunzitso ena ake achilendo, inunso nokha ngati munthu muzinsatira Yesu uja azakupasani maphunzitso amene mwina simunamve popena paliponse. Ndikuthokozeni kuti leronso munapeza mpata umenewu. Munali ndine Elizeyo Bambo Nthalika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.